Hola chicos de YouTube, ¿cómo están? Yo soy Emilio y cálmate. Y hoy les voy a enseñar cómo hacer slime. Lo primero que tienen que hacer es tener un bol. Miren, yo ya hice uno, por eso lo voy a tirar. Tienen que tener un traste, lo dejamos por aquí. Una cuchara, por supuesto, y lo dejamos por aquí. La marca... cálmate. La marca Maestro Limpio está buena. Y agua. Lo primero que vamos a hacer es meter agua, o sea, esto aquí. Quitarle poquita porque si se pasan de lanza pues no va a funcionar. Con esta, miren, a ver si se enfoca. Listo con esta. Y ahora ponemos el agua, digo el pegamento. Y ahora ya puesto el pegamento, lo empezamos a agitar. Así es como te va a salir el slime, como fluffy, pero si le quitas esto pues ya no te va a caer fluffy. Así que espero que les haya gustado este video, compártanlo con sus amigos para que seamos más gente en mi canal. Así que chauito, buena suerte, a ver si lo hacen. Recuerden esta marca, la marca Maestro Limpio. Así que bye, saludos a todos.